Ramgoolam, Paul Bérenger, Xavier Duval, e osi an konsiltasion avek Nando Bodha, du Rassemblement Mauricien, se ki nou pou al dan eleksion minisipal ansam. Letan zot gagn konvokasion, letan nou prepar reynion, bon, ena inpe dan golmal, sa, la. Nou ti pe atann, ti ena lartik inn paret, ti ena bann sondaz kost video, se ki, bon. Ale, swete sa kou la li bon. Eh, François, vinn koup inpe kas ar zot bay. Wi, pa fer non, hein. Li pa live sa, non, de tout fason. Donk, sa li bon, fer zot tou live, fer zot riye, non? Vwala, mo lepok ki nou pe fer. Bon, nou pe zwenn se matin, tou kone, tou piblik kone, tou bann abitan de rezion irbin kone ki dernie eleksion minisipal ti fer zis apre eleksion zeneral de 2014. Pandan 8 an la. Pandan 8 an, e Jugnauth pe sove, Pravind Jugnauth pe sove, ankor enn fwa, apre ki linn ranvway eleksion minisipal, linn kokin vot bann sitwayin, bann abitan de bann lavil. E la, li kler, yer ti tann dir pou sorti, pou fer kone, kan pou ena eleksion. Abe, kan nou ti ekout so diskour dan Rose Hill, ek so larogans, ek so nervozite osi, ki li pe sove, pa pou ena eleksion minisipal la, la, de sitou. E mwa osi, mo krwar ki, dapre so regleman, so regulation ki'nn pase, lalwa ki'nn amande, li ena ziska lane prosenn. E rien n'anpes ki avek so senp mazorite, li ranvwaye. Me nou, nou bizin prepar nou, dan lopozision parlmanter, o nivo di Parti Travayis, dan Kan Lespwar, nou bizin prepar nou dan sa levantialite. Kapav arive ena eleksion minisipal, me nou bizin prepar nou. Me bann lavil, li fer 10 sirkonskripsion, sa. Abe, li fer minisipal, li pa fer, li sove, nou ena pou tir nou osi dan gouvernman. Mo pa pou dir sa BLD la, li fini depase osi, me bizin plis ki BLD aster. Bizin prepar li pou amenn li dan kaso. Mo kone ki mo pe dir. Alor, lexersis de se matin, li tre inportan. Mo'nn gagn laresponsabilite de prezid li antan ki sekreter zeneral di MMM. Nou finn enn komite de travay. Bann prezidan e sekreter zeneral de tou bann parti ki pe organize isi, di Parti Travayis, di MMM, di PMSD e di Rasanbleman Morisien. Bann kamarad isi prezan, prezidan Parti Travayis, li anrout, sekreter zeneral di Parti Travayis, li prezan, salie zot. Le prezidan di MMM, kamarad Reza Uteem, madam Véronique, prezidan di PMSD, e nou kamarad Kolabax de Rasanbleman Morisien, e nou kamarad Mamat, ki isi prezan, sekreter zeneral di PMSD. Dan komite, nou prepar li, nou gagn reynion, e azordi, tre, tre inportan. Mwa, mo panse sakenn nou, nou dan lavil, nou bann rezion irbin, nou bann parti politik, nou dan lopozision, nou pe amenn enn konba ansam. Nou konba, li bizin tir zot dan gouvernman, e bizin tir zot dan bann minisipalite. Se le ve de la popilasion, ki li lavil, ki li o nivo rezion riral. Me o nivo lavil ki konsern nou, bann kamarad ki isi prezan kone, ena ansien lemer, ena ansien konseye, ena bann zenn, ena bann madam, bann ki swiv o nivo zot lavil, mo swete, mo sir zot swiv li, o nivo zot, sakenn so parti, ou sakenn so bann komite de sirkonskripsion, nou tou kone kot sitiasion ete. E li vreman sagrinan. Mo pe dir sa, mwa, boukou parmi nou, nou koumans nou, mo dir sa pou bann zenn ki prezan. Nou koumans nou karyer politik, nou koumans fer nou aprantisaz dan kolektivite lokal, dan minisipalite. Momem, pa pe tap lestoma, pa pe fer baray, kouma nou dir, me mo koumans sinp konseye. Se laba ki travay la koumanse. Konseye, nou vinn lemer, mo vinn mem minis local government, nou depite, nou PPS, kwak mo pa tro krwar dan sa zafer PPS la, pa ti bizin mem existe. Zordi, minisipalite inn redwir a nean. Minis de Finans ki pe dan diskour pe vinn dir pou fer de drin, pou fer enn terin foutbol, pou fer enn lakres. Bann lemer, bann lemer poupet, souri. Koup riban osi, zot pa pe kapav. Pa donn zot lokazion koup riban. Ou trouv enn lemer pe mars deryer minis, deryer PPS, kouma dir toutou. Fer onte, mwa, mo gagn onte. Bann dimoun kouma nou, nou lite, nou krwar, nou lager pou demokrasi rezional. Demokrasi koumans par o nivo grassroots. Vre demokrasi koumans o nivo rezional. Me sa gouvernman la, konsep de demokrasi rezional, le konsep de demokrasi mem pa existe. Me kot demokrasi rezional? Pa krwar. E zordi, bann sitadin, zot swiv sa ki pe arive dan lavil. Sakenn konn leta bann lavil. Mwa, mo dan Beau Bassin Rose Hill, nou tou konn leta, li vinn fer fezer, li vinn dan Rose Hill. Li vinn tap lestoma, li dir, ti la, tou travay pe fer, li satisfe. E nou tou kone ki sa dan diriz CWA zordi. CWA pe dirize par enn misie, misie pran kas. Nou tou kone. Alor, sime dan Rose Hill, lezot plas, bann amenite dan lezot lavil, avek bann beton ki mete avek metro, nou pe koz la, pe fer COP 20, COP dan Lezip, nou pe koz lanvironnman, nou pe koz lanatir, nou pe koz verdir, nou pe koz lasante. Ena enn konseye dan kot nou laba, li pe al tap lestoma, li, olie li dir lekol maternite, maternite, ala Patrick vini, nou welcome li. Li dir, olie pe dir ena lekol maternel, li dir pe fer lekol maternite. E ou la? Li dir koumans antrenn limem avan. E pe tap lestoma la, li dir, biento nou pou inogir enn lekol maternite. E ou la, bos? Alor, nou riye, me nou tou kalite dimoun grasman peye. Alor, mo pe redir, o nivo bann lavil, demokrasi inn fini. Bann lemer inn vinn poupet, bann konsey inn redwir a okenn responsabilite. Mo kontan, ena, kone nou, nou pa fer fezer dan parlman, nou lager. Enn kamarad Simon bien kontan, enn dimoun dir, kone mwa, mo kouma enn ti radie, Simon. Mo krwar li lev ar lemer la, bann la inn expilse li. Mo kontan, bravo. Met ar zot, dir kontign met ar zot, bravo, dan Beau Bassin Rose Hill. Li pou rekonet li, mo pe dir sa, bravo, bonn kontiniasion. Parski pa avoy nou dan konsey, pa avoy nou mem. Nou avoy nou dan konsey pou met plas to plas. Dan parlman, non. Me zot osi parey. Bann kamarad ki ankor konseye, abe, bizin kontign lev ar zot, nou bizin prepar nou. Mwa, mo mesaz se matin. Pravind Jugnauth pe boure, pe galoupe. An dezord, li per sa reynion se matin la, la. Zot kone zot ek zot NSS, ek nou konvokasion. Zot kone, nou dir, enn dan bann rezon ki fer nou boure plis la. Li kone, ena 33, ena 120 dimoun pe bezwin, 120 solda, donk, ki pou minn terin, mo lapel ar zot, bizin minn terin, sakenn dan so parti, sakenn o nivo so rezion, sakenn o nivo so kartie. Prepar nou pou minisipal, ki mwa mo krwar personelman, li pou boure ankor, li pa pou fer, me li enn prelid a eleksion zeneral ki pa pou lwin. Parski nou dan enn eta despri, bann kamarad Parti Travayis yer finn a Saint-Pierre, zot pas mesaz, bravo. Mesaz la, li enn mesaz de sanzman. Li enn mesaz de netwaye. Li enn mesaz kot mo tann dir, yer mo tann lider Parti Travayis dir, bizin gard inpe terin pou fer enn prizon dan Côte d'Or. Abe, nou pou vey sa, nivo parlman, ki zot pa fini tou terin. Ena de Côte d'Or, Côte d'Or, pou bizin fer enn prizon sis zetwal pou zot. Alor, kapav ena bann ansien, bann fami konseye, kapav ti avoy zot laba, bann lemer la. Lakoripsion, nepotis. Mwa, mo tris, personelman, mo koumans mo karyer dan ladministrasion rezional. Se matin, mo tris. Kan mo get azordi ladministrasion rezional, kot inn arive? Pa kapav dir. E zot al vwayaze tou, hein? Kouma seminer, kouma konferans. Ena mo tann dir inn al Lezip pou al koz lanvironnman, ki ou koze, papa? Hein, salte ou pa pe kapav leve, lalimier ou pe kouyonn dimoun, sime dan dif, servis inn degrade. Se pou sa, le mesaz ki mwa mo pe pase se matin, apre mwa pou ena kamarad pou koze, kamarad pou laba, du Rassemblement Mauricien, prezidan du PMSD, nou kamarad sekreter zeneral du Parti Travayis, le prezidan du MMM, e nou kamarad Assirvaden, mo sir li ankor, li bizin refrot lagorz ankor gramatin, li pou pas le mesaz an dernie. Mwa, mo mesaz sinp, an amitie, nou tou ena enn common goal, kouma nou dir, sinon zot pa ti pou prezan, sinon zot pa dan zot parti, sakenn dan nou parti. Le mesaz, se ki bizin met bannla deor, bizin netwaye. Bann minisipalite, vinn bann lekeri dozias. Fer onte. E se sa nou mision. Ki li nou, dirizan, ki li zot osi. Se pa selman vini pou dir nou anvi koze, mo gagn, non, bizin enn leta lespri, bizin dan landrwa, minn terin, travay gagn lor terin sa. Azordi, azout lor la, social media. Me veritab travay nimero 11 lipie, marse, koze, zwenn dimoun, pas mesaz. E sakenn isi pe rekonet so kamarad dan so ward, dan so landrwa, li enn premie reynion. Nou pa pou aret la, nou pou kontigne, nou pou miltipliye nou aksion ofil de bann zour ki vini, nou pa ariv dan period de fin dane, me la mem plis ankor kapav zwenn dimoun, parski zot pe telman, zot pa'nn aprann sa. E nou pena releve sa. E mwa, mo krwar, tre probableman, li pou sove ankor, me nou prepar nou, e sa nou bann rezon, nou pe zwenn, nou pa pe zwenn zis pou fer enn parad, enn show, sa non. Se ki nou pe zwenn pou prepar nou pou al dan enn batay, zot pou ena kas. Nou pou apel zot kokin. Lalis elektoral pou sorti, sakenn nou pou bizin koumans prepar nou. E dan enn nouvo landrwa ki mete, mo fer zot enn ti lapel ar zot bann nouvo, NSDC inn fer bann nouvo apartman. Pou bizin al rod bann dimoun la, gete si pa zot anrezistre, apre zot vinn dan bann nouvo dimoun ki sot dan lezot lavil, ki pe vinn dan zot landrwa. Vwala enpe mo mesaz. Mersi pou zot prezans. Mersi pou zot pasians, parski nou koumans enpe an retar. Li bon, nou fer enn ti joke osi, enn de ti joke, ki parski nou bizin relax. Parski sa tansion bann la pe fer la, parfwa dimoun gagn, kapav gagn konzistion, gagn atak, me sa bann presion ki ena lor lapopilasion la, be li bon, nou, detanzantan, nou riye, parski riye inportan. Ena konkour lor riye isi, mo krwar. Fode pa trouv mwa enn bout boude, ena konkour lor riye. Me li bon zot riye enn kou, mintnan mo pas laparol nou kamarad Zila Kolabaks ki pou fer enn mesaz. Apre sa, kouma dir, nou prezidan du PMSD, nou ser Véronique, sekreter zeneral du Parti Travayis, prezidan du MMM, e nou kamarad Patrick Assirvaden, prezidan du Parti Travayis. Mersi pou zot latansion, mo pas zot kamarad Zila Kolabaks, du Rassemblement Mauricien. Mersi, Rajesh. Bann kamarad ki prezan, bann ki pe swiv nou lor rezo sosio, bann kamarad depite, mo swet zot labienveni e mo remersi zot pou zot prezans. Zordi la, nou pe zwenn, nou pe zwenn lor enn sel bi, se ki nou bizin rant dan eleksion minisipalite ki nou sipoze pou vini, nou ankor ena lespwar li bizin vini, nou fer enn lekip, nou deza ena lekip lespwar, la nou zwenn bann kamarad travayis, nou fer enn lafors, e la nou zwenn 120 kamarad, nou zwenn, e deryer sa 120 la, ena ankor 120, 120, 120, li ale. E sa petet, si Premie Minis pou gagn sa mesaz la, mo krwar li pou gagn seki li bizin. Mwa, seki mo dir, antan lor nom RM, nou kamarad Nando Bodha, lider du RM, inn kit gouvernman lor enn prinsip de violasion de demokrasi dan le MSM, gouvernman aktiel. Sa, zame mo kamarad Nando Bodha inn kapav fer so lavwa antann, parski ti ariv enn lepok kot enn ti group dan sa gouvernman la, ki nou apel li lakwizinn, ti pe diriz tou. Me kan kamarad la inn vini, inn sorti, inn kite avek nou prinsip, parski per demokrasi, parski tou parti ki vini, tou dimoun ki vini, nou koz demokrasi, demokrasi, demokrasi. Me bien, bien tigit ki met sa an pratik. Aktielman, nou trouve sa gouvernman la, kouma li pe bafwe lademokrasi. Zordi, nou pa ti bizin zwenn la pou dimann enn eleksion minisipalite, parski li ale de facto, sa li bizin tonbe. Parski depi 77, mo kone la minisipalite vinn 82, 85, 88, 91, 96, li vini kontigne, zame personn, okenn gouvernman, pa'nn viol lademokrasi, pa'nn ranvway eleksion pou bann rezon bet, cheap. La, seki pe arive, inn servi Covid, dakor, de Covid, nou tou konpran, de bann ane, nou paralize, nou pa'nn kapav fer bann gathering, nou konpran, enn rezon valab. Me aktielman la, ki rezon pou li ranvway sa eleksion la ankor? Ki rezon pou ki nou bizin zwenn la, pou nou bizin galoup deryer gouvernman la, pou li donn nou enn kiksoz ki nou merite, nou drwa sa? Lepep Lil Moris, nou drwa sa, eleksion. Minisipalite ki zeneral, nou drwa sa. Nou pa kapav vini tou 50 kalite rezon initil, bet, pou ki va dir nou ranvway bann eleksion. Bann zournalis, mo krwar, dan radio, nou swiv, dan televizion, poz enn kestion, hein, zot sove. Li pa le reponn. Bon, la, mo krwar, sa lafors ki nou pou fer apartir mintnan, sa lafors ki nou fer lor terin, e sirtou dan bann lavil, ki mo krwar nou pou bizin kontigne sa lafors la roule mem, pou ki, va dir, le Premie Minis avek so gouvernman, avek so lakwizinn, trouve ki lepep inn fatige. Inn fatige demande, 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 pa kapav kontign bafwe lademokrasi koumsa, li bizin trouve, li bizin vini, vinn donn sa eleksion ki nou pe demande la pou ki nou sanz sa bann administrasion ki zero. Mwa, mo dir sa zero antie pa. Mo gagn ransegnman pou li, kot mo ete, preske pena nanye. Bann kamarad ki dan lopozision, ki dan minisipalite, zot rod fer mem travay. Me selman, administrasion la, lemer la, li blok tou. Finalman, nou pa kone kot pou ale. E sa repete, Vacoas Phoenix parey, Beau Bassin Rose Hill parey, Curepipe parey. Me nou pa kapav kontigne koumsa. Nou pa kapav kontigne, nou roul nou pei, nou bann lavil, hein, san ki, va dir, nou kapav fer kiksoz ki nou, nou anvi fer. Nou lor terin toulezour, nou. Nou trouv bann problem. Nou trouv bann problem. Lalimier, drin, hein, bann pake kiksoz ki konsern minisipalite, me pa kapav fer nanye. Parski enn gouvernman la pa donn eleksion. Deziem, li pe blok bann kamarad ki dan lopozision, ki pe anvi travay, pe blok bann la osi. Finalman, nek nou pe asize laba, nou pe manze, bwar, nou pe lopital, vwayaz, lot lemer, pe ale, pe al isi, laba, pake kiksoz ki pe fer, ki andeor kontrol. Pou sa rezon la, bann kamarad, mo dir, mo kontan ki sa lekip la nou zwenn, hein, nou ranforsi nou lor terin, e ena enn pake bann kamarad ki konpran minisipalite, ki konpran administrasion rezional bien, inn deza konseye minisipalite, avek enn lekip, avek bann nouvo ki pe rantre, bann nouvo kamarad, bann kad, bann nouvo zenn ki anvi fer politik, ki kontan fer politik, ki nou gagn zot ansam, avek enn lekip veteran, nou kapav rantre, vini, nou donn sa gouvernman la, enn fwa pou tout, leson ki li merite, ziska nou atann mem, nou kone, li pou bizin vinn mor la mem, li bizin vinn donn eleksion la, parski li pe lor zin 23, li pe ale, koumsa, ena pli letan, me anytime, dapre mwa, anytime, li kapav sezi enn lokazion, donn eleksion. Pou sa rezon la ki nou bizin prepar nou, nou bizin la, vivan lor terin, parski anytime li kapav donn eleksion, nou fini prepar nou, nou kone kouma nou fer fas, e nou balie karo, nou ramas tou nou sak lavil, nou vini sou nou kontrol, e ler nou donn leson sa gouvernman la pou sa prosenn eleksion zeneral ki pou vini. Mersi, bann kamarad. Mersi. Mo zis rapel, sa va, par exanp, mo rapel, si la ti konseye dan minisipalite Port Louis alepok, non, to fer konseye. Mintnan, mo pas zot laparol, mo ena plezir, nou kamarad Véronique, hein, li finn prezidan di District Council de Black River, prezidan di PMSD, e kan nou koz kolektivite lokal, li bon osi. Nou touzour prone ki nou bizin get Moris dan so lansam. Pou bizin ariv enn lepok pou ena sa, fer disparet bann District Council. E Véronique finn prezidan di District Council, e enn plezir antan ki prezidan di PMSD, li pas enn mesaz dan sa kontex demokrasi rezional e eleksion minisipal. Mersi boukou. E bann depite ki prezan, e tou nou bann kamarad ki prezan, lapres, bonzour. E mo swet zot labienveni. E si nou la zordi, e sa rankont la, se tre inportan parski nou bizin konsolid nou lekip lor terin. Li pa zis lor papie, li pa zis ena bann leta-mazor ki pe zwenn bann leaders, e li inportan ki bann solda lor terin osi zwenn e koumans travay ansam, met latet ansam, parski la, nou ena enn lekip, enn zoli lekip avek bann dimoun ki ena boukou lexperyans, avek bann zenn, ansam, nou ena boukou pou aprann e nou ena boukou travay pou fer pou kapav tir sa MSM la depi nou bann minisipalite. Dayer, mo sezir lokazion pou mo felisit mo bann konseye PMSD ki pe fer enn travay extraordiner o nivo bann konsey minisipal. E mo kone zot pena mazorite, me zot enn bann fighter, zot pe fer le maximum. Mo krwar si pa ti ena lopozision dan minisipalite, o moman ki le, ena boukou kiksoz ki ti pou pase. E mo dir zot enn gran mersi ki zot pe lager pou nou tou o nivo bann minisipalite. E mo dir lezot bann kamarad osi ki pe donn enn soutien lor terin, enn koudme, kan ena bann ti kiksoz ki pa pe bon, pas mesaz bann kamarad PMSD ki o nivo minisipal kapav fer tann zot lavwa, e mo dir zot mersi pou zot soutien e zot koudme. E mo remersie bann depite ki la, ki zot osi, zot inn vini pou ankouraz bann dimoun pou travay ansam. Mo panse li inportan dan enn lekip ki nou tou donn koudme, met lame ansam. Se pa enn sirkonskripsion, enn ward, me nou pou bizin travay pou nou kapav met sa gouvernman la deor. Mwa, ena de trwa pwin ki mo pou souleve, kouma Rajesh inn dir ki mo ti prezidant o nivo District Council, 8 an mo fer o District Council de Rivière Noire. O nivo la, nou pe gete dan minisipalite, li diferan, me ena enn gro sousi. Nou tann gouvernman pe fer gro, gro deba lor ladrog, pe kas lerin baron ladrog, et cetera. Me la, se enn konba nasional e nou tou dimoun parti prenan ladan, parski nou tou ena zanfan, nou pa anvi ki nou bann zanfan tom dan bann fleo. Me kan ou pe get lor terin, li pa parey, nou pa kapav amenn enn konba lor papie. E kan lor terin, li diferan. Lamem bann infrastriktir sportif dan bann minisipalite, li peyan pou bann rezidan. E li regretab parski nou dir bann zenn, se bann ki deza tom dan ladrog, malerezman, bann toksikomann, nou pe ankadre zot, et cetera, nou fek amann lalwa, tousa. Me bann seki pankor tonbe e pou tonbe, ki nou pe fer pou sa bann zenn la? Nou pe fer zot peye, e eski sa li ankouraz zot? Kan nou dir nou bann zanfan pa tom dan ladrog, nou pous zot ver lespor, ver lar, e mo panse o nivo bann artis osi, zot pe soufer boukou. Kot zot pa pe gagn bann lestad pou fer zot bann konser, e mem o nivo spor, li pli pir, parski la mo pe trouve ki bann lalig inn koumanse apre boukou lane, ki la MFA pa pe gagn bann stad pou fer bann match. Mo mem mo ale dan dimans, nou pe bizin Trianon, sou lapli e lesoley, pou ankouraz nou bann zenn, ankouraz nou fami, me kan nou pe gete, ena bann infrastriktir dan pei ki ena, ki kouver bien lao, kot kapav akomod bann dimoun ki vinn la pou ankouraz bann atlet. E li regretab ki, kouma nou dir, elefan blan ki laba, pa kone pou ki zafer pe servi. E elefan blan ti pe fer konser laba, mo tann dir lor parking, kouma dir, ti dan salon, avoy dan lakwizinn. Depi kafe lor parking, parski zot met enn nouvo lalwa, ki sa pe zwe kont zot mem, kot bann dimoun fer konplint, zot nepli kapav donn parking, kot deor pou fer konser, pe bizin fer alinteryer. E mwa, mo trouve ki le gouvernman, se enn gouvernman ki anba lao. Mo tann le Premie Minis dir ki se nou, lopozision, ki met dat 18 desam. E mwa, mo kapav dir zot se konpletman fo, parski gouvernman la, li pe, li tak tak pou li. Koumsa mem nou fer, nou konn lasitiasion, le fame zone rouge ki ti ena, kot sa inn pas an katimini, kot bann dimoun pa ti pe tro kone mem ki'nn arive. Zot inn koumans, zot inn met enn lalwa, enn lalwa ki ena ni ke ni tet. E mo pa kone kouma zot inplemant enn lalwa ki ilegal, kot zot pa'nn amann okenn ni PPGs ni nanye, e zot inn amenn li dan bann local authorities, zot pe servi li. Ah, fode lider lopozision inn poz enn kestion, yer la, swadizan la, zot pe vinn inpe pli, zot pe, kouma dir, fer enn lizaz avek bann dimoun la, me kan lalwa la, li, an limem, li ankor touzour ilegal. Mo panse le gouvernman bizin get bann fason fer, kouma Rajesh inn dir, nou ena bann mer, tousa, se bann pantin, me malerezman, mo dakor avek li. Nou konn la fameuse histoire de Champ de Mars ki ti pase. Mo krwar Mahamad Khodalakosh la mem, li ti laba, bann seki dan konsey pou li kone. Kouma le gouvernman inn anpar li de bann local authorities. Kan nou pe gete, aster la, mo panse nou pou bizin ferm tou minisipalite, e les gouvernman santral diriz tou bann minisipalite limem, parski tou lord vinn lao, zot nepli respekte konsey, zot nepli respekte nanye. Mwa, mo panse nou pou bizin met enn gran lord dan tou e nou pe kont lor zot pou met lord. E kan il s'agit de la femme en politique, le 8 mars, kikenn pran diskour, depi PMSD inn kit gouvernman, fam inn disparet kouma dodo dan bann local authorities. Pena enn fam, ni mer, ni prezidan, zero, ni asistan, nanye. Eski se sa ki lafam vo? An 2011, ti ena Local Government Act, ti mete expreseman par, ti ena gouvernman Travayis, PMSD, RVMA, ti met enn lalwa pou reprezantasion bann fam o nivo de rezional, bann eleksion rezional. Me zot inn servi li, ki fer? Zot inn oblize. Me mintnan, nou pe trouve ki le MSM inn servi bann fam zis pou bous trou. E nou, bann fam, lezot, nou ena kapasite. Nou la, nou pa zis akoz finn bizin enn serten poursantaz ki zot met nou, apre zot met nou konpletman alekar. E mo kapav dir ou, dan sa bann minisipalite la, dan sa bann district council la, ena bann fam ki la, ki kapav fer tre, tre bien. E ki kapav fer travay la pli bien ki sa bann mer pantin ki nou ena la. E mwa, bann kamarad, seki mo pou dir zot, nou bizin solider. Nou solider ki fer, parski nou kone inifikasion lopozision, se kosmar MSM. Se kosmar gouvernman MSM, e nou, nou pou bizin kontign fer MSM gagn kosmar lizie ouver, e nou pou bizin realiz so kosmar. Mersi boukou. Mersi, Véronique. Minisipalite anba lao, gouvernman anba lao, me Pravind Jugnauth, kan ou gete plis nerve toulezour. Mo sir la osi li pou nerve tanto, parski bann lapres la pou raporte, e mesaz pou traverse ek so bann NSS, ki mo sir ena kelke, boukou dan lezanviron. Me mwa, avan mo pas laparol nou zenn kamarad sekreter zeneral di Parti Travayis, mo'nn bien apresie li, yer mo'nn get li lor televizion, internet. Enn misie, enn misie, ou kone kouma mo kontan zot. E mwa, sa ki mo ti pou dir bann kamarad, lexersis nou pe fer zordi, se pa selman vini, nou pe dir enn mesaz, nou pe prepar nou. Sakenn al etidie enn lalwa, zordi, lor internet, li fasil. Nou pou kritik lalwa la, me lalwa, se lalwa. Ena boukou fay dan sa lalwa la, nou pou bizin amann li. Me fode enn kamarad ki vinn isi, li reprezant enn ward, li pe reprezant enn lespwar dan so lavil, me li bizin lir lalwa, konsey ki mo dir zot, lalwa la bon, pa bon, me al lir li, me nou pou bizin amann lalwa la, scrap net a zero. Mo pas zot nou kamarad Ritesh Ramphul, sekreter zeneral di Parti Travayis, nou zenn sekreter zeneral di Parti Travayis, nou kamarad Ritesh Ramphul, depite o Parlman. Mersi, Bhai Rajesh. Mo pou bien kourt, parski nou pa pou repete. Premierman, mo get sa rasanbleman la, sa melanz de kouler la. Mo krwar nou bizin fer parey pou eleksion zeneral, Patrick. Me nou atann enn tipe. Donk, mersi bann kamarad, mersi Bhai Rajesh. Nou pe koz lademokrasi rezional. Yer, mo krwar yer mem sa, Premie Minis fer enn deklarasion, avantier sa, kot ou sa, dan Rose Hill? Hein? Non, pou Bassin, pou minisipalite. Wi. Me mo ti dir, ena ouver regar laba. Li dir ki, an zot ti pe atann mwa anons eleksion minisipal. Me boug la, li panse, kouma dir, pei la pou li. Li bizin donn eleksion minisipal. Lalwa dir inn ariv ler. Limem li amann lalwa dan parlman. Inn ranvway eleksion minisipal de fwa. Eleksion minisipal sipoze done la. Ti ena enn kestion mardi, kamarad Deven Nagalingam inn sove ek kestion. Li pran demi er tan pou reponn enn kestion de nou kamarad depite Anquetil ki la. Demi er tan pou reponn enn kestion. Sa mo apel sa demokrasi parlmanter, bann kamarad. Mo panse lapopilasion pe zize kouma nou demokrasi parlmanter e osi demokrasi rezional pe pietine par sa gouvernman. Alor nou bann sitadin bizin pran kont. E nou bizin get enn tikou osi nou bann problem ki nou pe gagne dan bann lavil, parski nou pe koz de kontex de eleksion minisipal. Dan Rose Hill mem la, yer, le Premie Minis, yer ou avantier, li ti prezan laba. Apre sink bann ane, travay inn koumanse, mo krwar, an 2017, travay pou sanz. Hein? E sipoze donn 24/7. Hein? Pa bliye, ti takse bann otomobilis lor sak lit lesans. Pou swadizan servi sa lamone la pou sanz tiyo partou dan bann lavil e osi dan bann vilaz. Depi 5 an, travay pe ankor kontigne e pa ankor fini. E yer li vinn lor, avantier li vinn lor televizion, li dir, "Mo dezole." Li bizin prezant so eskiz ki li dezole. Li bizin prezant so eskiz a bann sitadin. Pena dezole, 5 an pe ankor fer travay, sanz tiyo. E nou get sa problem, kamarad Rajesh laba, li kone bann problem ki ena dan Rose Hill. Kamarad Rajesh, se vre, sa ou mem ou bizin sove depi laba. Ou la res Quatre Bornes aster. Sa ou leker ankor laba. Ou leker ankor laba, me li bizin sove depi laba. Pa kapav reste. Problem anbouteyaz dan Rose Hill pandan sink bann ane. Kamarad Patrick pou dir ou, get la, zot gran zafer, zot pou vinn koz metro la. Gran proze zot inn fer metro. E pa bliye, Parti Travayis, nou ti ena enn plan kouma nou pou inplimant le proze metro. Bann la mem ti dir, metro ki pou fer sa, bizin ramas sa dan tirwar. Finalman, bann la mem finn al delavan avek le proze metro. Me nou gete kouma zot finn inplimant sa proze la. Al get dan Vacoas, al pre kot Savoy. Ou ena trwa trafik la, sa ou pa kone kot ou pou ale. Terib, katastrof, mal inplimante. Parski get sa, nou bizin pans osi bann lezot izaze de larout. Komie dimoun servi zot loto, bann pieton, dimoun al travay. Ou kone komie retar zot fer? Floréal osi, mo dir mem zafer. Dan Quatre Bornes, pli pir. Dan Quatre Bornes, sa semin santral la, si gagn enn irzans, enn aksidan, nou pa kone kouma nou pou evakie lapersonn. Zot pa realize. Aster demin ki nou pou fer? Nou bizin met bypass. Premie, mo krwar, premie pei kot nou pou ena, kouma dir, loto pas lao, metro pou pas anba. Dan lezot pei, metro pas lao. Ou ena enn proze bien fisle, bien inplimante. Alor, tousala, petet, bann sitadin bizin pran kont kouma sa gouvernman la finn travay, ki bann soufrans ki bann sitadin pe pase. Dan Port Louis, nou kamarad Ehsan Juman la, dimann li, sa bazar santral la, ou pa kapav poz lipie. E ou imazinn ou, komie milie de touris vizit sa bazar santral la. Sak lane zot vini, zot dir zot pou fer renovasion, me nanye pa pe fer. La, zot fer Victoria Urban Terminal. Zot dir swadizan pou met bann marsan anbilan, pou donn zot tou fasilite. Al gete. Lor 1000 kelke soz marsan anbilan, selman 200 pe travay. Zot met enn lokasion de 4000 roupi, si mo pa tronpe. Hein? Ena bann kamarad marsan anbilan, sirtou avek sitiasion tre difisil, pa pe kapav, ena rann letazer. Letal dan soz, bann terminal, pa pe kapav peye. Me nou, nou promet zot, kan nou pou revini, nou pou bizin kapav revwar sa lokasion la. Bizin revwar pou ki kapav donn oportinite a tou bann marsan anbilan pou ki zot kapav travay, pey enn lokasion desan, pou zot kapav swegn zot fami. Alor, bann kamarad, mo pa pou tro long. Mersi. E nou bizin kontigne travay, nou bizin travay pou nou lavil, nou bizin prepar nou. Si eleksion pa sa lane la, Pravind Jugnauth pou bizin donn eleksion. Lane prosenn, nou bizin prepar nou. Mersi, bann kamarad. Mersi, Ritesh. Avan mo pas laparol, Reza pou so mesaz, enn zafer ena bann ansien lemer, ansien konseye, e mo salie boukou bann madam e bann zenn ki prezan, e bann kamarad depite. Se ki, vremem, kan nou fer la, nou konn, mwa, mo konn bann gran, gran moman dan ladministrasion rezional. Nou ti al lager alepok ek Premie Minis, sa nou dir ankor, sa va. Hein, kan nou koz zordi, mo pe fer bann, nou pe koz lepase. Prezan, bann Kassam ti Lord Mayor pou nou. Trankil. Se ki nou ti ena enn plan. E se sa ki mo anvi ki bann kamarad ki vini, li pa enn konsey, se enn advice. Pran li de mwa. Fode nou ena enn vizion. Si ou pena vizion, pena. Bann la pena vizion. Zot ena vizion zis pou fer kas. Fer kas. Me nou ti prepar bann plan trienal. Lontan, minisipalite ti al eleksion 3 an. Mwa, nou rantre, nou prepar trienal. Apre, kan vinn 5 an, kinkenal. Azordi, pena plan zot fer, se bann tirer plan ki ena laba. E zot pos, ou kone kot arive sa? Mo get zot mwa, dan parlman la mem. Zot pos pran depi kot zot sintir, ziska kot soset. E sa dan minisipalite, ena li, mo trouv mo kamarad Barbe la, li kone ki mo pe dir. E bann lezot kamarad, hein. Antre bravo, parski mo pa dir mo pey tax, zot la osi, zot tir tax, zot mal fer. Zot pa'nn rann bann dimoun ki deza peye. Abe bizin ki pa selman zot vinn ekout nou mesaz de bann dirizan, ki li madam, ki li zenn, ki bann ansien konseye. Fode zot leta lespri, zot frame of mind, nou osi parey. Samem ki nou zwenn zordi pou pas enn mesaz, me nou pe zwenn, nou pou fer enn komite la. Deza, ena sakenn, MMM inn prepar pou li, PMSD ek so lexperyans prepar pou li. Nou, MMM, nou enn bel listwar de ladministrasion rezional. Me nou bizin enn koezion, nou pou prepare biento. Nou bizin prepar enn kiksoz ki pou, kouma dir, touf zot. E nou, si zot, nou sa swete ki eleksion minisipal, e si li boure, li pa done. Me dan nou plan pou eleksion zeneral, si nou pou dir, kouma nou pou trouv bann lavil de demin? Azordi, lasante, se inportan, mo touzour, la, me lasante osi okip. Enn minisipalite okip lasante, salte, lekol maternel, pa lekol maternite, kouma nou pe dir. Spor, se local government, se enn gouvernman par limem. Mintnan, mo ena leplezir pas kamarad Reza, le prezidan du MMM, zenn prezidan, e bravo, mo kone li pe tir manze nou dan parlman, zot, be bravo de Reza, e isi dan lavil, li kone ki bezin ena pou li, li pou donn so mesaz e donn so vizion. Mersi, mersi kamarad Sanjay. Mo krwar li pa fer enn deziem speech. Non, bann kamarad, sa fer mwa boukou plezir e enn tipe emosion osi, kan zordi mo trouv dan lasistans tou sa bann kouler la ki melanze. Travayis inn deza al eleksion ek MMM. Travayis abitie al eleksion avek PMSD. Me premie fwa, bann dirizan inn deside ki Travayis, MMM, PMSD, RM pou al dan enn eleksion ansam. E sa, se enn gran zafer. Se enn moman, pou mwa, enn moman istorik, parski kan bann lider, nou bann lider politik inn pran sa desizion la, zot inn demontre ki zot kapav met de kote zot bann diferans. Zot kapav met de kote bann lager ki zot inn gagne, bann bizbiz ki zot inn gagne dan lepase, kan ler inn arive pou sov nou bann lavil. Parski se sa ki nou pe koze zordi. Al ansam pou sov nou bann lavil. Zordi, nou sinbol, se lotel de vil. Nou sinbol, se pa lakle, leker, laflam oubien gonm. Nou sinbol, se sa sink lotel de vil ki pe trouve la. Ki li Port Louis, ki li Quatre Bornes, Beau Bassin Rose Hill, Vacoas Phoenix, Curepipe. E bann dirizan de nou bann parti inn deside ki fode pa nou atann dernie ler pou nou organiz nou. Eleksion minisipal bizin done. Ti bizin fini done. Inn pran pretex, inn Covid, inn ranvway li, me pa pou kapav ranvwaye ankor, bizin fer eleksion avan le 30 juin. Donk nou, nou pa pou atann dernie moman pou, kouma dir, nou koumans desann lor terin, nou koumans organiz noumem. E le parti Lantant ek Parti Travayis inn deside pou met de komite dibout. Enn premie komite ki a wit dimoun, tou bann prezidan e sekreter zeneral de kat parti, ki nou fini zwenn, nou fini gagn bann reynion de travay, enn komite ki pou responsab organizasion. Apre, pou ena enn deziem komite ki pou responsab program. E program la, li pa pou difisil, parski bizin rekoumans a zero. Tou pa bon. Pena enn minisipalite zordi ki pe roul konvenableman. Pena enn lavil kot ou pase, kot sitwayin la dir ou koumsa, wi, mo dakor, lemer pe fer enn bon travay, konseye pe fer enn bon travay. Pena. Ki so lalimier, ki so drin, ki so ramasaz salte, tou anba lao. E bann anplwaye minisipal vini, vinn plegn ar mwa. Be Reza, get enn kout, nou travay, pa pe pey nou overtime. Be Reza, get enn kout, pe fer nou al ramas salte, pa pe donn nou lekipman, pa pe donn nou legan, pa pe donn nou mask, pa pe donn nou bot ki nou bizin servi. Tou pe plengne. Bann anplwaye minisipal pe plengne. Bann konseye vini, vinn dir mwa koumsa, zordi nou pena okenn pouvwar, be Reza. Zordi se minis ki desid tou. Zordi se dan so minister ki desid tou. Ziska ki proze nou bizin fer, zot ki deside. Kiksoz ki ti zarm pli inportan politikman pou bann lavil, sete welfare. Nou tou nou kone sa, welfare, nou gagn bidze, se la mem ki, kouma dir, nou ed bann ti group, bann ti sosiokiltirel, bann ti organizasion, bann ti klib sportif, tousala, nou donn zot enn koudme. Zordi pa pe kapav organiz nanye. Minisipalite pa pe donn kas, welfare pa pe donn kas pou bann ti group organiz zot. Bann bis ki ti abitie donn trwaziem az, bann aktivite pa pe fer. E bann terin, pa zot ki'nn konstrir terin sintetik, terin foutbol, zardin zanfan, sa. Nou, nou travayis, MMM, PMSD, kan nou ti dan minisipalite ki nou fer tou sa bann proze la. Zordi, tou alabandon. Inn poz kestion dan parlman, pena lalimier. E kan ou nepli ena infrastriktir sportif, ki ariv nou bann zenes? Lamem ki zot tom dan ladrog, lamem ki zot tom dan bann move travay. Parski tou koumans apartir minisipalite, apartir demokrasi rezional. Mo dir ou fransman, mwa, mo ena enn gran regre politik. Dan mo karyer politik, mo ena enn gran regre, se ki mo pa'nn kapav poz kandida pou minisipal. Parski kan inn pas lalwa, apre 2010, inn dir ki depite pa gagn drwa poz kandida minisipal. E se enn gran regre parski toultan kan mo tann mo papa, mo tann bann ansien lemer, MMM e lezot ki vini rakont mwa sa travay ki fer o nivo de minisipalite. Me sak minisipalite, kouma dir, enn pei sa. Sak minisipalite, lontan, mo pe dir, zordi, gouvernman inn pran tou pouvwar, me lontan, sak minisipalite, li kouma dir enn ti pei. Sak konsey minisipal, li kouma dir enn lasanble. Kestion, poz kestion, rann repons. Ena enn bidze, zer bidze, ena so komite ki pou get so zenes, ena so komite ki pou get saniter. Li vreman, kouma dir, enn ti pei ki ou pe organize. Me mwa, mo pa'nn gagn sa lasans la pou reprezant mo lavil. Me zot, zot, zot ena lokazion fer li. Se poukwa nou demann zot. 30 ward, ena 30 ward dan pei, 30 reprezantan de sak parti politik zordi prezan. An fors. Mo kone ki li pa ti fasil pou swazir 30 dimoun, mo kone tou parti ena enn problem, parski tou dimoun pe anvi vinn sa rankont la. Tou dimoun, kouma dir, inn plin. Inn plin ek sa gouvernman la, inn plin avek minisipalite, anvi desann lor terin la. E vremem, li pa pou difisil. Kanpagn la, li pa pou difisil, parski ena telman kiksoz pou fer. Telman ki kritik. Me selman, nou bizin res vizilan. Nou bizin res vizilan parski eleksion zeneral inn pase, nou trouve ki'nn pase dan eleksion zeneral. Premie kiksoz, nou bizin al get nou lalis elektoral. Li pou pibliye la. Lafin di mwa, mo krwar, li pe pibliye novam. Nou pou bizin ale sak ward, sak sirkonskripsion, si pa sirkonskripsion, sak polling station, nou ale, nou al verifie. Nou al verifie, nou gete si nou bann dimoun, nou bann kamarad ki pe vote, fini gete si ena zot nom, pena zot nom, nou bizin fini koumans sa travay la depi mintnan mem la. Epi, nou pa kouyonn noumem, nou adverser prinsipal prosin eleksion minisipal, li pou larzan. Nou trouv li dan eleksion zeneral. Nou kone ki bannla, zot pena nanye apar larzan, e se larzan mal gagne. Se larzan ki'nn gagne pandan procurement emergency. Hein, komie kas, komie kas zot inn gagne. Zot ena kas. Nou, nou ena nou kouraz. Nou, nou ena nou patriotism. Nou, nou ena nou konviksion. E mo pena de dout, demin, nou pou gagn enn larz viktwar dan prosin eleksion minisipal. Mersi, bann kamarad. Mersi, mersi Reza. Antouka, Reza inn bien dir, bann minisipalite, local government, le mo se local government. Li enn gouvernman par limem, otour. Ena bann ansien lemer pe dakor ar seki mo pe dir. Mintnan, mo ena leplezir pas nou dernie orater. Mo krwar ena sa de dimoun la, Fokir pa kontan nou ditou, mo krwar. Mwa, isi pena Fokir. Nou ki pe kontrol tou. Kamarad Patrick Assirvaden, prezidan di Parti Travayis. Mo swete li ankor ena lagoz pou koz enn tipe se matin, pas enn mesaz. E li res kot mwa dan Beau Bassin. E li kone ki pei ki ena sa sime Vuillemin la, e kot minisipalite Rose Hill inn arive, be mo ena leplezir pas nou kamarad, nou dernie intervenan, prezidan di Parti Travayis, nou kamarad Patrick Assirvaden. Mersi Rajesh, mersi tou bann kamarad ki la. Mersi bann delege ki vini. Mo salie dabor tou bann delege MMM, delege di PMSD, delege RM, e osi nou bann kamarad delege di Parti Travayis. Sa reynion ki nou pe fer isi la, sorry dabor pou le retar, mo bloke dan Grande Rivière. Mo kone enn pe fer kas sime dan Grande Rivière la, gro blokaz. Ler ale, fode pa pas par Grande Rivière, plito fer sime Nef. Sa reynion nou pe fer zordi la, li enn premie. Ou kone, Bérenger, Ramgoolam, Duval, finn zwenn. Zot inn asize, zot inn koze. Ler zot inn fini koze, zot inn panse ki nou bizin marye pike pou ki nou fou gouvernman la deor. Me premie kiksoz ki nou bizin marye pike pou nou fou gouvernman la deor, premie anze divan nou, se eleksion minisipal. Zordi dan pei, pena okenn rezon valab pou ki Pravind Jugnauth pa donn eleksion minisipal. Pena. Eleksion minisipal due depi preske 7 an, si mo pa tronpe la. Nou konn leta minisipalite, zot konn li mie ki nou, bann reprezantan isi konn li mie ki nou, pa nou ki pou montre zot dan ki leta nou bann minisipalite ete. Me li pena okenn rezon valab. Pa vinn koz Covid, pa vinn koz malad, pa vinn koz sesi, sela. Donk, sel zafer fer li per pou donn eleksion minisipal, se lefe ki nou finn desid pou mars ansam pou eleksion minisipal. Me selman, mo'nn dir sa Ramgoolam, mo'nn dir sa Henri Tess osi. Li inportan mo dir zot sa isi. Sa kolaborasion ki nou pe koumanse zordi la, bann lekip lorganizasion nou finn zwenn avek Mamad, nou finn zwenn, defwa nou zwenn, nou asize, nou koze, nou debous lor sa reynion isi la. Me sa kolaborasion la pou marse, pou amenn sikse, pa lor nou. Sa pou depann lor zot. Lao kapav ena sinerzi. Lao kapav ena bon lantant, kouma nou ena aktielman. Me bon lantant, sinerzi bizin vinn ar zot dabor. Si mayonez la pran avek zot anba, dife lor gouvernman. Sa ki nou bizin fer. Se rezon ki fer mwa, enn bann partizan, mo dakor ki nou fer enn reynion de sak delege de 33 inn vini zordi. Parski nou anvi montre ki zot mem zot koumans dakor avek zot bann ward, avek zot bann delege, avek zot bann reprezantan, dime avek zot bann kandida, pou ki nou kapav, kouma nou dir dan lezargon, fou bann la enn bon beze. Sa pou depann lor zot. Sa pa pou depann lor ni Rajesh, ni Reza, ni mwa, ni Mamad, ni Ritesh, non. Sa pou depann lor zot. Parski zot ki pou amenn sa flanbo la anba, pou tir bann la. Zot konn realite la plis ki nou. Zot konn landrwa la plis ki nou. Zot konn ward la plis ki nou. Zot ki pou gid sa. E se pou set rezon ki nou, nou partizan, ki zot ni merge. Tou kouler ena la. Ena rouz, ble, mov, e kouler nou bann kamarad RM. Sof oranz. Donk, li inportan ki sa kolaborasion la, alabaz, li marse. E sa depann lor zot. Sa ki mo pou demann zot zordi. E sa, toulezour, mo dir li a bann kamarad Parti Travayis. Nou pa get bann ti detay. Nou pa rant, sipa mo pa kontan Rajesh so manier, pa kontan Patrick so zorey, pa kontan Ritesh so nene, pa kontan Mamad so moustas. Non, nou pa get detay. Nou pa get larb, nou get lafore. Parski premie etap dan sa rekonket pouvwar, si sa lantant la, savedir Lantant de Lespwar e Parti Travayis mars ansam, kouma MMM, PMSD, mo'nn apresie, nou apresie ki zot cancel zot rasanbleman dan Goodlands pou donn nou san lib pou fer enn beze kouma nou fer enn beze yer. Nou apresie. Nou apresie ki bann kamarad MMM e PMSD e lezot inn demann zot bann partizan vinn dan nou rasanbleman yer dan Sin-Pier. Tousala inportan. Se pou set rezon ki nou bizin kapav koumans li alabaz. Parski premie kiksoz ki pou inportan, avan nou pran lotel gouvernman, nou bizin pran minisipalite. Sa se premie zafer. Si nou pran minisipalite, li kone li. Pravind Jugnauth, to krwar li pa fer so kalkil? Pa sa kantite kouyon la, figir la kapav paret kouyon, me li pa sa kantite kouyon la. Li kone si li perdi sink minisipalite, nou pe koz 10 sirkonskripsion. 10 sirkonskripsion fer 30 depite, li fini beze. Pa bizin boukou, nou fer de dimoun eli dan lakanpagn ase. Pot. Kouma Ramgoolam dir sa? Kot dor nou mont enn prizon. Kone pou kisannla pou avoy laba? Li kontan, me kontan kot dor, pran so metro, li al prizon laba. Donk, li inportan pou zot, sa kolaborasion la, e mwa, mo pou demann bann kamarad dan bann ward la, kan zot zwenn la, li inportan zot koze, li inportan zot share informasion, nou gard sa relasion la. A tou moman, li kapav larg zistwar la. Kouma li larg li, tout fason, nou ena bann komision ki pe dibout. La, prosennman, sirman, nou pou ena enn komision ki pou get bann kandida potansiel. Bizin kapav get lor la. E nou bizin get li frwadman, bizin get li, analiz li. Nou bizin met bann kandida ki kapav eli. Pena lamitie, pena lemosion, pena kamwad, pena nanye ladan la. Nou bizin met bann kandida ki kapav eli. Sa ki inportan. Kapav bien avek Patrick, kapav bien ar Rajesh, ar Ritesh, ninport, ok, pena problem. Tousala lamitie korek. Me nou bizin kapav dimoun ki eli, ki lapopilasion pou vote. Pa kapav dan enn ward nou perdi sa, dan lot ward nou perdi enn. Non. Bizin signal la for. Si li tase dan 10 sirkonskripsion, sink lavil, li kone e tou kone ki li perdi pouvwar prosin eleksion zeneral. Donk, se mwa mo mesaz gramatin, mwa mo mesaz gramatin, nou bizin kontign met presion lor li pou li donn eleksion minisipal. Si li pa donn eleksion minisipal, mwa mo partizan ki sa sink minisipalite nou pe dir la, mwa mo krwar nou bizin kapav lane prosenn, apartir fevriye, Si bizin finn fer sitting divan sa bann minisipalite la, nou al fer sitting divan sa minisipalite la. Al asiz laba, si bizin al asiz laba. Rann lepep so drwa, rann lepep so pouvwar, swazir dimoun ki bizin kapav diriz so minisipalite. Li pena rezon zordi. Okenn rezon li pena. Get la, li ranvway parlman, parski sipa ki zistwar komision zistis, sipa ki zistwar ena. Donk, mwa, gramatin mo pe dir li, ala mo redir zot ankor, zot bizin kapav merge, kolabore, pa get detay, pa get lepase. Lepase res lepase. Pa get lepase. Nou bizin get divan. Nou bizin gete linportan, nou bizin gete kouma pou pran bann minisipalite la. E si li pa donn minisipalite la, kouma sertin kamarad panse, li pa pou donn minisipalite la, li al eleksion zeneral direk, me nou bizin pare. Si nou trouv enn bon lakor, nou bizin pare pou fou li enn bon beze. Pena lot mo ar sa boug la, pa kapav dir pou fou li enn bon bate, enn bon beze bizin fou li. Mersi bann kamarad. Mersi Patrick, mersi bann kamarad. Hein, mo panse mesaz, sakenn konn so kamarad, sakenn konn so landrwa. Lor terin, li pa selman isi, kouma Patrick inn dir, lor terin, nou kont lor zot enn sinerzi ant noumem bann depite, bann kamarad, ki li lavil, ki li, non, mem bann kamarad rezion riral, e nou ansam, nou fer enn mision. Nou mision, se ki nou bizin servi kraser, kraser, kouma zot dir sa? Kraser. Nou bizin netway sa bann lekeri la. Bizin netwaye sa. Mo pa kone ki deterzan pou servi, me fode pa ena enn ki sape, e se sa enn gran mision, kouma Patrick inn dir, kouma lezot kamarad inn dir, mo swete zot gagn mesaz la. Nou ena vreman enn gran responsabilite. Mo kone ki mo pe dir, pa get bann detay, anou get lesansiel, bizin netwaye, bizin fou zot deor, e pou bizin avoy enn mesaz despwar a lapopilasion atraver, mo dir, Patrick inn bien anonse bann linisiativ ki nou kapav pran lane prosenn, nou pou bizin pran bann linisiativ lor terin, manz ar zot, obliz zot donn eleksion minisipal, zot pa done, zot boure, zot ale, kouma nou pe trouve, me nou manz ar li, lor sa gran eleksion ki pou vini la, e nou netway pei la, nou met enn lot lespwar pou sa popilasion la. Mersi bann kamarad. Bon dimans, bon wikenn. Koup dimond, MBC fer dominer, manz ar li.